Renault 5 GT Turbo del Racing Team Le Fonti, siamo in gruppo E1 Italia, classe 3.